Иккиһинэн Саха сирэ информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаарытын көрөргүтүгэр ыҥырабын. Быһа эфирга Лилия Уваровская үлэлиибин, маҥнай биэрии сүрүн чаһыттан билсин. Ленскэй куоратыгар Ил Дархан Айсен Николаев үлэлээтэ. Сахалартан бастакы тыл үөрэхтээҕэ лингвист учуонай Семен Новгородов төрөөбүт күнэ республикаҕа төрүт тыл сурук-бичик күнүнэн бэлиэтэнэр. Бүгүн республикаҕа хас да бөдөҥ тэрээһин буолан ааста. Ньурба улууһугар төрөппүт сугулаана ыытылынна. Нам улууһугар граф Берегин Ромашка уһуйаанын кытта госавтоинспекция үлэһиттэрэ ыкса үлэлэһэллэр. Уус-Алдаҥҥа чөмпүйүөн кубогар кыттыахтаах боотурдар хайдах бэлэмнэнэллэрий? Бүгүҥҥү биэриигэ. Ленскэй куоратыгар Ил Дархан Айсен Николаев үлэлээтэ. Биир бастакыннан республика баһылыга Ньүүйэ уулуссатыгар саҥа тутуллубут дьиэ олохтоохторугар күлүүстэрин туттарда. Маны тэҥэ Айсен Николаев салайааччылаах делегация адаптивнай сааланы көрдө-иһиттэ. Ыалдьыттарга үлэһиттэр спортивнай саала үлэтин туһунан сырдаттылар, дьарыктары көрдөрдүлэр. Салгыы Ил Дархан оскуола аһылыгын кэмбинээтигэр сырытта, олохтоох бородууксуйаны амсайда. Түмүккэ олохтоох дьаһалта дьиэтигэр сир баайын туһанааччылары кытта мунньах ыытта. Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет тыйаатырыгар республикаҕа төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүгэр аналлаах Дьиэ кэргэн ийэ тыл биһигэ диэн улахан тэрээһин ыытылынна. Манна араас быыстапка эгэлгэтэ, ону тэҥэ маастар-кылаастар, кэлбит ыалдьыттарга автограф сессиялара буоллулар. Ону таһынан Национальнай киин библиотека үлэһиттэрэ, ону тэҥэ Арктикатааҕы культура уонна искусство института көҕүлээн оҥорбут Ийэ тылы харыстыах диэн искусственнай интеллеги сахалыы саҥардар саха тылын киэҥ эйгэҕэ тарҕатар бырайыагы сүрэхтээтилэр. Бырайыак чэрчитинэн цифровой волонтердар кэрийэ сылдьан акцияҕа кыттыан баҕалаах дьонтон сиэртибэ хомуйдулар. Бу бырайыак осенан дьон сахалыы саҥарбытын түмэн, бу искусственнай интеллеги сахалыы саҥарарга, сахалыы өйдүүргэ бу элбэх баҕайы бу саха тылын баайын мунньан баран хас биирдии саха сирин олохтоохторун хас биирдии сахалыы саҥарар киһи куолаһын саҥаран хаалларбыт саҥатын түмэр уонна кэлин дьэ бу искусственнай интеллегы үөрэтэн баран бу цифровой эйгэҕэ араас сахалыы текстары оҥорон таһаарар бу дьоҥҥо-сэргэҕэ туохха барытыгар көмөлөһөр уонна бу сахалыы саҥарарга үөрэтэр сахалыы текстэри оҥорон таһаарар хоһоону даҕаны суруйар кэлин ресурс буолан тахсыахтаах. Саха суругун бичигин аҕата сахалартан бастакы тыл үөрэхтээҕэ лингвист учуонай Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнэ республикаҕа төрүт тыл сурук-бичик күнүнэн бэлиэтэнэр. Бу күн Семен Андреевич биир дойдулаахтарыгар, Чурапчы улууһун олохтоохторугар ураты суолталаах. Улуустааҕы устар бөлөхпүт матырыйаалыгар. Бу күнү улууска ыытылла турар бырабыыталыстыба отчуотун кыттыылаахтара саха бастакы романиһа Семен Степанович Яковлев Эрэли Кэристиин төрөөбүт нэһилиэгиттэн Чакыртан саҕалаатылар. Манна Эрэли Кэристиин 1928 сыллаах хотуттарбыт оскуола дьиэтэ билигин да үлэлии турар. Онон чакырдар сүрүн баҕа санаалара саҥа оскуола дьиэтин тутуута буолар. Салгыы Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт төрүт сиригэр Болтоҥо нэһилиэгин Чуорайытта лааҕыгар тиийэн сүгүрүйдүлэр, сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Биир дойдулаахтара киэн туттабыт уонна бу кини кылгас олоҕор оҥорбут үлэтэ-хамнаһа сыаналана турарыгар уонна эдэр ыччат кинини батыһан эмиэ саха тылы өрөгөйдүү турар үлэлииллэриттэн хамныылларыттан биһи астынабыт уонна салгыы үлэ-хамнас итинник бардын диэн баҕа санаабытын этэбит. Болтоҥо нэһилиэгин олохтоохторо бастатан туран барыгытын ийэ тылбыт, сурукпут-бичикпит төрөөбүт күнүнэн сахалар биһиги биир саамай бэлиэ бырааһынньыкпытынан барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Төрөөбүт төрүт тыл декадата Чурапчы улууһун бары нэһилиэктэрин хабан ыытыллар. Манна уһуйаан саастаах оҕолортон саҕалаан аҕам дьонугар тиийэ хабан араас киэҥ далааһыннаах тэрээһиннэр буоллулар. Бу курдук төрөөбүт тылы харыстааһын саха омук инники кэскилин түстээһиҥҥэ сүрүн олук буоларын өйдөөн өссө үгүс дириҥ былааннаах үлэ күүтэр. Яна Седалищева, Анна Семенова, Саха телевидениета, Чурапчы, Болтоҥо. Үүнэр көлүөнэҕэ төрүт тылы иҥэрии дьиэ кэргэнтэн саҕаланар диэн санааннан салайтаран Горнай улууһун саха куттаах сайдам дьиэ кэргэттэрэ төрүт тыл түһүлгэтэ киэҥ тэрээһиҥҥэ түмүстүлэр. Салгыы улуустааҕы устар бөлөхпүт матырыйаалыгар. Саха тылын сайдар кэскилин туһугар анаммыт сахалыы тыыннаах түһүлгэҕэ бастатан туран ыалдьыттары төрүт сиэринэн араас амтаннаах итии чэйинэн көрүстүлэр. Бука бары кыттааччылар дьиэ кэргэнинэн бүттүүн сахалыы таҥастарын таҥнан симэнэн кэллилэр. Оҕолорбутун оттон ийэ, аҕа диэн ыҥырарга үөрэтэбит. Онтон хаҕаланар дии саныыбын сахалыы тылга оҕону иитиигэ, ону истэргэ Олуона баҕайы диэн аһынылар этэ, онтон дьон бары бу бииргэ үөрэнээччилэрэ эмиэ тардыһаннар, класспыт оҕолоро бары ийэ аҕа диэттэрэргэ үөрэнэн эрэллэр, онтон наһаа үөрэбит. Тыл хонуута араас сахалыы оонньуулары кытта бүттүүн дьиэ кэргэнинэн төгүрүччү олорон билистилэр, холонон көрөн астыннылар. Бүгүн сахалыы оонньууну оонньоон элбэх сахалыы тылы биллим. Бу мас, бу олоппос, бу лоска, кытыйа. Бу бу иппитата. Чорон. Бо молодец. Кырачаан ыалдьыттар сахалыы ойуулук, эбээ остуоруйаларын сэҥээрэ көрдүлэр, иһиттилэр. Үүтээн сэһэнэ түһүлгэ булт, сиэр-туом тула кэпсэтиигэ эр дьону түмтэ. Күн устата улуус айар-тутар талааннаахтарын быыстапкалара киэҥ көрүүгэ туран дьон-сэргэ сэҥээриитин ыллылар. Маны сэргэ туойунан оҥоһукка, кырыымпаны ыллатыыга маастар-кылаастарга кыттан үгүс саҥаны арыннылар. Быыстапканы көрөммүт сүрдээҕин сэргэхсийдибит, наһаа үчүгэй тэрээһини тэрийбиттэриттэн биһи сахалар бу дьиҥнээх талааннаах дьоннор эбиппит диэммин олус сөхтүм. Бу сахалыы оҥоһуктарын эмиэ туоххын тылгын кытта дьүөрэлээн маннык ситимниир. Киэҥ түһүлгэ хас биирдии кыттыылаахтарыгар бу күн саха буолалларынан киэн туттууну, ийэ тыл сүмэһинин үйэлэрин уордаан, кэлэр көлүөнэҕэ тириэрдэр бигэ санааны сахта. Адлена Тастырова, Еда Наговицына, Михаил Мордовской, Михута, Горнай, Бэрдьигэстээх. Бүгүн Өлүөхүмэ куоратыгар төрөөбүт тыл күнүн чэрчитинэн баҕалаахтар сахалыы диктант суруйдулар. Тустаах тэрээһиҥҥэ үксүн ыччат кытынна. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн диктаны суруйбуттар бары кэриэтэ үчүгэй уонна туйгун сыананы ылбыттар. Быйылгы сурук бичик тэрээһинэ дьиэ кэргэҥҥэ саха ыалын үгэстэригэр ананна. Бу суруйбуту көрдөххө үксүн мэлдьи эмиэ буоларын курдук бүтүн тылбыт тылбытыгар баар тылбытын хараанныы сатыыбыт, онон ити дорхооннорбутун ордук бокойобут. Ол курдук бүгүҥҥү тиэкиспитигэр ҥ букваҕа үксүн эмиэ ҥ букваны ын букваны солбуйуу элбэхтэ көһүннэ. Ити сүрүн сыыһа буолар. Уоннааҕыта тун үксэ үчүгэй курдук дьон сүрдээх үөрэ-көтө кэлэн хоруйбутугар биһи үөрэбит. Төрөөбүт тыл кэхтибэтигэр тылбаасчыттар дьоһун оруоллаахтар. Ол иһин 25 сыл анараа өттүгэр оччолорго Саха государственнай университетыгар саха тылын стилистиката уонна нууччалыы сахалыы тылбаас диэн кафедра тэриллибитэ. Екатерина Мосова салгыыр. Үөрэн көтөн сэгэлдьийэ хаамар бу эдэркээн дьон аҕыйах сылынан нууччаттан киирии тылы уу сахалыы саҥардар тылбаасчыттар буолуохтара. Ол иһин хас күн ахсын дьаныһан этэргэ дылы тылы имитэллэр, хомуталлар. Хас биирдии киһи билэтэр диэ ким баар тылбаастыан сөп диэн. Ону биһиги холобур тылбаас теориятын үөрэтэн маннык тылбаас үчүгэй, бу тылбаас ордук диэни хатан араарар буолабыт. Элбэхтэ онно манна кэпсээн, ол иһин ол өттүнэн биһиги уратылаахпыт дии саныыбын. Сахалыы стилистика уонна тылбаас кафедрата үйэ чиэппэрэ анараа өттүгэр тэриллибитэ. Кэскиллээх эркээйитин Гаврил Филиппов, Тамара Петрова ууран, бастакы сыл 20 студены ылбыттара. Ол кэмтэн ыла 25 сыл устата 300-тэн тахса идэлээх үлэһит тахсан, араас эйгэҕэ тылбаасчытынан сылдьаллар. Иһитиннэрэр көрдөрөр эйгэҕэ да үлэлиэн сөп. Ил Түмэҥҥэ эрдэттэн баар тылбаасчыт бу идэтэ диэн бырабыыталыстыбаҕа баар. Онтон атын тэрилтэлэргэ дьэ бу хаҥардыы көрдөөн эрэллэр. Тылбаасчыкка наадыйан эрэллэр. Тоҕо диэтэххэ былырыыҥҥаттан ыла Ил Түмэҥҥэ киирэр сокуоннарбыт барылара икки тылынан киириэхтээхтэр. Тэҥинэн нууччалыы уонна сахалыы. Тылбаас диэн үүт-маас, үүт-үкчү сүһэн ылбакка этии, саҥарар саҥа, сурукка тиһиллибит сүрүн өйдөбүллэрин чопчу быһаарыы буолар. Кафедраҕа ол иһин сотору лингофоннай тэриллэрдээх үөрэнэр хоһу тэрийиэхтэрэ. Өссө студеннар билиилэрин дьиҥ олоххо лаппыйаары научнай тэрилтэлэргэ сылдьаллар. Быйылгы үһүс курстарбыт наука академиятыгар барбыттара. Анаан ыҥыран ылбыттара. Онно ити энциклопедия тахсаара турар дии, Саха сирин историятын энциклопедията диэн билиҥҥи туругунан онно практикаларын барайдаллар. Уһуйааччылар бэйэлэрэ эмиэ элбэҕи тылбаастыыллар, ахсааҥҥа, технологияҕа, ойуулуур-дьүһүннүүр искусствоҕа үөрэнэр кинигэлэри сахалыы саҥартылар. Киргиз, казах омуктар, алтайдар бөдөҥ фольклорнай айымньыларын тылбаастаатылар. Россия тылбаасчыттарын холбоһугар киирэллэр. Тылбаас үрдүк оскуолата диэн баар. Бу Россия дүнэн. Олор ити ООН-ҥа эҥин барар тылбаасчыттары бэлэмнииллэр. Итилэри кытта биһи быһаччы үлэлиибит. Ийэ тыл симэлийбэтигэр тылбаас дьоһун суолталааҕынан быйыл тыл институтугар Тамара Петрова аатынан үөрэнэр хоһу арыйыахтара уонна норуоттар икки ардыларынааҕы конференцияны ыытыахтара. Екатерина Мостова, Иван Сорогумов, Дьокуускай. Онтон Ньурба улууһугар төрөөбүт төрүт тыл сурук-бичик күнүн чэрчитинэн төрөппүт сугулаан ыытылынна. Дьиэ кэргэҥҥэ сахалыы эйгэни тэрийиигэ туһуламмыт тэрээһиҥҥэ улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Күннээҕи олоххо куйаар ситимэ, аныгылыы технология бигэтик киириэҕиттэн оҕону сахалыы тыыҥҥа иитии, төрөөбүт ийэ тыл күүскэ оҕустарда. Маныаха Ньурба улууһун саха тылын сайыннарыыга биир санаалаахтар Сайдам тыл түмсүү тэринэннэр дьиэ кэргэҥҥэ сахалыы эйгэни тэрийиигэ туһуламмыт араас хабааннаах тэрээһиннэри ыыталлар. Олортон биирдэстэрэ төрөппүт сугулаана буолла. Ото биһиги аныгылыы атын хоҕус халыыптаах гынаммыт тэрийдибит. Манна түөрт араас хайысханнан уйулҕа оҕону, кыыс уол оҕону саһаттан көрөн иитии, хахалыы төрүт үгэстэргэ маастар-кылаастар уонна итиилээх оҕолору ииппит төрөппүттэрбит бэйэлэрин үөрүйэхтэрин кэпсиэхтэрэ. Оҕо сайдар эйгэтэ, дьиэ кэргэн, ийэ, аҕа, эбэ, эһэ, оҕону кытта төрөөбүт тыл алтыһыытыттан оҕо төрөөбүт тылын ылынар. Маныаха сугулааҥҥа хас да бөлөҕүнэн маастар-кылаастар, аһаҕас кэпсэтиилэр тэрилиннилэр. Төрөппүттэргэ оҕону сахалыы тыыҥҥа иитиигэ тустаах сүбэлэри биэрдилэр. Дьиэ кэргэҥҥэ сахалыы тыынны эйгэни тэрийии диэн билиҥҥи үйэҕэ сүрдээх улахан суолталаах. Онуттан бу маннык тэрээһиннэр эдэр дьиэ кэргэттэргэ оҕо төрөөбүт тылын таптыырыгар, харыстыы, ытыктыы үөрэнэригэр наһаа улахан суолталаах буолуоҕа уонна салҕыы даҕаны бу проегынан эдэр дьиэ кэргэттэри кытта үлэ бара туруоҕа диэн улахан эрэллээхпит. Оҕону төрөөбүт тылга үөрэтиигэ уһуйаан, оскуола төһүү буолаллар. Үөрэх кыһаларын биир сүрүн соругунан оҕо сахалыы саҥатын таһыма, тылын баайын, саҥарар сатабылын сайыннарар үлэ туруохтаах. Олорон ийэ тыл уйата, дьиэ кэргэн. Онон төрөппүт оҕотун сахалыы иитиитэ улахан суолталаах. Роман Саввинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба. Саха тыла тыыннаах, ийэ тыл күндү. Маннык ааттаах тэрээһин саха тылын декадатын арыйда. Манна куорат оскуолаларын коллективтара, үөрэнээччилэр, уһуйааччылар, тыл үөрэхтээхтэрэ, олоҥхоһуттар, ийэ тылы өрө тутааччылар, тарҕатааччылар норуоттар доҕордоһууларын киинигэр көрүстүлэр. Өксөкүлээх Өлөксөй киинин иһинэн саха тылын декадатыгар сөп түбэһиннэрэн, аан дойдутааҕы төрөөбүт тыл күнүгэр диэри сахалыы тыыннаах тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Төрөөбүт тылы үөрэтиигэ биһиги бу саха литературатын үөрэтэрбитигэр оҕону иитиигэ улахан болҕомтону уурабыт. Оннуттан саҥаттан саҥа ньымалары, саҥаттан саҥа сүүрээннэри учууталлар үөрэтэннэр оҕо болҕомтотун тарда сатыыбыт. Биһиги билиҥҥи ыччат аныгы оҕо куйаар ситимин ситимин баһылаан билэрэ-көрөрө сүрдээх элбээтэ. Ону кыттатын тэҥҥэ оҕолорбут оҕолорбутугар толору билиини биэрэрбитигэр эмиэ учуутал күн аайы бэйэтин үөрэтиэхтээх. Айыы кыһата национальнай гимназияҕа Ньурбатааҕы судаарыстыбаннай көһө сылдьар драматическай тыйаатыр Һөҕүн диэн ааттаах испиктээкили көрдөрдө. Туруорууга биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Үөрэнээччилэр бу туруорууга төрүт тылбыт сүтэр симэлийэр кутталын уонна сайдар кыаҕын ырылыччы көрдүлэр. Ньурбатааҕы көһө сылдьар театр артыыстара Һ, Ө, Ҕ, Ү, Ҥ дорҕооннор билиҥҥи кэмҥэ халбархай туруктаахтарын оҕо аймахха итэҕэтиилээхтик арыйдылар. Хаамай туттуллубат буква диэн миэнэ. Ыңы постоянно ынынан холбуйаллар. Бэйэлээх бэйэбит дойдубутугар бу биэс буквабыт олох туттуллубат буолла. Атын букваларынан холбуйар буоллулар диэн кыһалҕаны көрдөрөбүт биһиги. Бу ых буква характердаах оҕус кыыс барыларын хамсатан, имсэтэн диэбит курдук тугу тиэрдэ сатыыр дойдуга тапталы, төрөөбүт тылга тапталы, син биир эйин көтөрө төрөөбүт тылын, төрөөбүт дойдун эрэ аттыгар баар буолар. Кини сылаас салгын иһин биир угуйа сылдьар диэн этиэҕин баҕарар. Күннээҕи кэпсэтиигэ сурукка-бичиккэ хаарыаннаах дорҕооннорбутун хайдах буомурда сылдьарбытын артыыстар оонньууларыттан тута билиэххэ сөп. Кинилэр аныгы оҕо болҕомтотун тардар ньымалары туһанан айымньы ис хоһоонун арыйаллар. Испиктээкили культура туйгуна режиссер Алгыс Макаров сиэн мөрөс туруорда. Онтон пьесаны Айыы кыһатыгар 11 кылааска үөрэнэр Анжелина Ильина суруйбут. Бииргэ үөрэнэр оҕолорбун кытары уонна уопсайынан бу дьон куйаар ситимҥэ кэпсэтэллэрин, суруйсалларын игин көрөммүн бу саха төрүт дорҕоонноро өһүтэн эрэллэр диэн толкуйга кэлбитим. Уонна пьеса хоруйарга санаммытым. Онон Ньурбатааҕы театр испиктээкили эдэр ааптар үөрэнэр оскуолатыгар кэлэн көрдөрбүтэ мээнэҕэ буолбатах. Бу иннинэ 14 киһиттэн турар айар бөлөх Мэҥэ Хаҥалас нэһилиэктэринэн гастроллаан, сонун туруоруутун көрөөччүлэргэ бэлэхтээтэ. Анжелина Ильина буоллаҕына бэйэтэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тиэлиги нэһилиэгин оҕото эбит. Онон буоллаҕына биир өттүнэн Мэҥэ Хаҥалас кыыһын оҕото бэйэтин дойдутугар, бэйэтин дьонугар-сэргэтигэр байымна сүрдээх үчүгэйдик ыытылынна уонна биһирээтилэр. Биир дойдулаахтара буолан олус үчүгэйдик, олус биир сомоҕо буоланнар кэлэн көрдүлэр уонна толкуйдууллар даҕаны уонна наһаа билиҥҥи олоххо туһалаах, наадалаах деп нууччалыы эттэххэ актуальный тема. Төрүт дорҕоон, төрүт тыл түһүлгэтэ манан эрэ муҥурдаммат. Испиктээкили Дьокуускай куорат атын оскуолатыгар эмиэ көрдөрүөхтэрэ. Итиэннэ Саха уонна Үүнэр көлүөнэ театрын үрдүкү сыанатыгар туруоруохтара. Ол кэннэ айар бөлөх Горнайга айанныаҕа. Онон Ньурбатааҕы көһө сылдьар драматическай театр ийэ тылбыт үүнэ-сайда турарыгар айымньылаах үлэтэ салҕанар. Татьяна Филиппова, Иван Сорокоумов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Киин куоракка Ил Түмэн сис комитетин мунньаҕа буолан ааста. Тэрээһини Саха Республикатын Государственнай мунньаҕын председателин солбуйааччы Афанасий Владимиров салайан ыытта. Бэбиэскэҕэ норуот дьокутааттара салайааччылар уопсайа уонтан тахса боппуруоһу көрдүлэр. Ону таһынан республика кэккэ сокуоннарыгар уларытыылары киллэриини дьүүллэстилэр. Мунньах иитинэн салайааччылар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр босхо юридическай көмөҕө ураты болҕомтону уурдулар. Кэккэ сылларга нэһилиэнньэ хаачыстыбалаах таҥаһы собордорон атыылаһар буолла. Онуоха Орсо Групп компания Саха сирин олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар анаан тас дойду биллэр сылаас куркаларын куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар анаан атыыга таһаарар. Быыстапка дьаарбаҥкаҕа табаар эгэлгэтэ баар. Сааскы ылааҥы күнтэн саҕалаан уонна 4-5 градус тымныыга тиийэ кэтиллэр араас моһуоннаах эр киһи уонна дьахтар сонноро атыыга турар. Орсо Групп компания үлэһитэ соннору сиһилии кэпсиир. Кыһыҥҥы куркалар араас кыыл түүтэ истээх, итиэннэ сиэҕэ саҕата күндү түүлээхтэн тигиллибит эр киһи уонна дьахтар соннорун атыылаһарга сүбэлиир. Хаачыстыбалаахтык тигиллибит куурка хаһан баҕар сылаас буолар диэн атыыһыт эрэннэрэр. Эһиннигигэр женский парка барар, иһигэр саһыл түүтэ полностью уһуллар, хас сезоҥҥа кэтиэххэ материала тоҥмот, а то на рукавах верблюжья шерсть барар. Ону таһынан мужской аляска барар профессиональный Бьорн Ларсен диэн иһигэр козья шерсть ичи помещение киирэҕит итиргээбэкки таһырдьа тахсаҕыт минус 5 биэскэ тоҥмоккут ыйааһына 205 грамм. Ону таһынан күндү түүлээх женский пуховик барар полностью уһуллар от эһэ пух 205 грамм ыйааһыннаах уонна стиральный машина суюллар. Именно бу манна коляскалар, пуховиктар Якутия иһинэн үчүгэйдик бэйэлэрин көрдөрөллөр. Атыыһыттар хас биирдии атыылаһааччы баҕатын учуоттаан табаардарын хаҥатан иһэллэр. Сааһыттан тутулуга суох киһиэхэ сөрү-сөп буолар дьэрэкээн дьүһүннээх табаар ый ахсын кэлэ турар. Манна атыылаһааччы бэйэтигэр уонна чугас дьонноругар удамыр сыанаҕа сөбүлээбит сонун ылыан сөп. Компания «Орсо Групп» продолжает свою работу на территории региона Саха-Якутия. За это время мы успели одеть тысячи довольных якутян. Главное преимущество компании, что закупка, поставка, продажа осуществляется одной и той же компанией, что позволяет минимизировать цену товара. Атыыһыттар ыалдьыттары Нерюнгрига Айгуль атыы киинигэр. Бу нэдиэлэ устата итиэннэ киин куорат Саха Экспо Центр атыы эргиэн дьиэтин алтыс этээһигэр. Маны таһынан Короленко аатынан уулусса сэттэ доруо биир дьиэтигэр өрүү күүтэллэр. Алексей Степанов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Нам улууһугар Граф Биэрэгин Ромашка уһуйаанын кытта госавтоинспекция үлэһиттэрэ ыкса үлэлэһэллэр. Бу уһуйааҥҥа сэрэхтээх буолуу нэдиэлэтигэр эрэ буолбакка, суол инспекциятын үлэһиттэрэ кыттыылаах тэрээһиннэр мэлдьи ыытыллаллар. Төрөппүтү кытта үлэ эмиэ ыкса ситимнээхтик барар. Биир оннук тэрээһиҥҥэ Нюргуяна Романова сырытта. Тиера, бу ханнык знагый? Билэҕин да? Пешеходный переход да. Маннык бит. Маннык хаамаллар да. Кырачаан Туяра Павлова бу курдук Граф Биэрэгин картатынан сирдэтэн дьиэтигэр барар суолу ыйда. Маннык көрдөрөн үөрэтэр ойуулар интэриэһи, болҕомтону тардар буолан, оҕом билэрэ-көрөрө күннэтэ элбиир диир ийэ киһи Сардаана Павлова. Оҕоҕо доступнай. Маннык ылан көрөр, маннык хаамтарар, игин буллаҕа дии. Барыта суруктаах, билигин уже кинигени ааҕан эрэр, ол иһин уже барытын ааҕар, билэр. Суол быраабылатын маҥнайгы олуктарын ууруу бу уһуйааҥҥа дьааһыла бөлөхтөн саҕаланар. Ромашка уһуйаан 2018 сылтан Азбука пешехода диэн бырагырааманан өрөспүүбүлүкэҕэ инновационнай былаһаакка быһыытынан үлэлиир. Холобур, бу күн төрөппүт кыттыылаах алта түһүмэхтэн турар күрэх ыытылынна. Кырачааннар маннык сайдар буолан улуус күрэхтэригэр бириистээх миэстэҕэ өрүү тиксэллэр. Оттон иитээччилэр бииртэн биир сонун уонна саамай кылаабынайа олоххо, уопсастыбаҕа туһалаах үлэни тэрийэллэр. Ол холобуругар төрөппүтү кытта үлэҕэ сатыы киһи хаамарыгар уоту тэйитэр элимиэннэри оҥорбуттар. Биһи тыйыс тымныы Саха сиригэр олорор буоламмыт, биһи чүөчэлэр бары шуба кэтэбит, онно уһун куркалаахпыт, ол иһин онно ватник үрдүнэн да кэтэргэ, унтуу да үрдүнэн кэтэргэ бу маннык элемент токкудаабыппыт. Атахха кэтиллэр. Онтон бу буоллаҕына илиигэ үтүлүк үрдүнэн кэтэргэ эбэтэр шуба үрдүнэн кэтэргэ бу маннык элемены токуйдаабыттара. Маннык да курдук айымньылаах иитээччилэр суол быраабылатын үөрэтиигэ үлэ ис хоһоонун кэҥэтэн, ааптарскай остуол оонньууларын, остуоруйалары, оҕо киинэлэрин, хамсаныылаах оонньуулары биир тылынан саҥа сүүрээннэри тобулан иһэллэр. Ньургуйаана Романова, Иннокентий Гришапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа. Дойду тэбэр сүрэҕэр ВДНХ-ҕа ыччат күнүн бэлиэтээтилэр. Программаҕа Азия оҕолоро спортивнай оонньуулары уонна буолаары турар муус устар ыччат фестивалын билиһиннэрдилэр. Тэрээһиҥҥэ Саха сирин чаҕылхай ыччата эҕэрдэ кэнсиэр көрдөрдө, талааннаах устудьуоннар сахалыы ырыаны-тойугу, үҥкүүнү толордулар. Ыччат күнүгэр сыанаҕа техно-музыканнан диджей Далан кытынна итиэннэ хомус дуораанынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуонката Чемелина Атласова киэргэттэ. Бастакыбын маннык сиргэ кэллим. Киһи бөҕөтүн кытта билсистим, көрүстүм, бэйэм бу кырыымпам, онно хомуһум туһунан кэпсээтим. Дьоннор бары интириэргииллэр аҕай эбит. Саха сирин олох сөбүлээн көрөллөр. Мин санаабар биһи культурабытын олох сиһилии биллилэр, көрдүлэр быһыылаах. Син маннык эбит диэн саха дойдута. Сэргииллэрэ диэн бу таҥаспыт, игин, онно тылбыт. Дойду президенин Азия оҕолоро оонньууга ыҥырар докумуону республика спортсменнарын союһун салайааччыта Петр Черкашин Владимир Путин уопсастыбаннай приемугар тиксэрдэ. Кини тэринэн Азия оҕолоро оонньууга президент кэллэҕинэ аҥардас спорт ситиһиилэрин эрэ кытта буолбакка, туризм салаатын кытта билсиэ, итиэннэ доҕордуу сыһыаннаах дойдулар бэрэстэбиитэллэрин кытта көрсөрүгэр дьоһун балаһаакка буолуо этэ диэн эттэ. Онтон оонньууга кыттыахтаах волонтердар анал тест ааһыахтара, сайаапканы 5000 кэриҥэ киһи биэрбит. Тесты хас даҕаны блокка арааран ыыталлар, онно волонтер тус хаачыстыбата, туох сатабыллааҕа барыта көрүллэр. Тест ааспыттар салгыы араас өрүттэргэ уһуйар үөрэҕи ааһыахтара, онно кыттар дойдулар туох уратылаахтарын, культураларын, историяларын билсиэхтэрэ. Санатар буоллахха, Азия оҕолоро оонньууга 5000 сайаапка киирбитэ. Уус Алдаҥҥа чөмпүйүөн кубогар кыттыахтаах боотурдар бэлэмнэнэллэр. Онуоха төрөөбүт төрүт тыл күнүн чэрчитинэн Мүрүтээҕи Уолан гимназия үөрэнээччилэригэр Дыгын оонньууларын 2022 сыллааҕы муҥутуур кыайыылааҕа Алексей Уваровскай ыалдьыттаата. Саха спордун төрүт көрүҥнэригэр албастарын үллэһиннэ сиһилии коллегам Айаал Молокотин сырдатар. Многоборье бу саха төрүт көрүҥнэрэ түмүллүбүт спорт биир уустук көрүҥэ буолар. Уолан гимназияҕа многоборьены сэҥээрэр, эрчиллэр оҕо элбэх. Ону өссө сайыннарар инниттэн 2022 сыллаахха ыытыллыбыт Дыгын оонньууларын чөмпүйүөнэ Алексей Уваровскай үөрэнээччилэрдиин көрүстэ. Биһиги уолаттары иитэрбит быһыытынан бу эт-хаан-сиин сайдарын туһугар бу хайдах спорка кини сыстыбытын, оскуолаҕа хайдах үөрэммитин, тугунан дьарыктаммытын, бэйэтин иитиитин, көрүүтүн барытын сиһилии уолаттарга кэпсээтэ. Оҕолор Алексей спортка хайдах кэлбитин, ситиһии туһугар хайдах үлэлиирин кэпсээбитин болҕойон иһиттилэр. Бу борҕоҥҥо кэлэммин оттон бэлэмнэнэ дьарыктана сылдьабын. Онтон бу Уолан гимназияны бу оскуоланы урут үстүүбүтүм, билэр этим. Онтон манна оттон мастер-класс онтон аһаҕас кэпсэтиигэ уолаттарга кэлэн мотивация буол диэбиттэр оттон сразу сүбэлэһэммин кэлэммин оттон бу көрдөрөөрү сылдьабын. Ханна-ханна көрүҥэ? Оттон тутум эргииригэр мас тардыытыгар көрдөрүөм. Онтон хапсаҕайга эмиэ оттон приемнары көрдөрүөм. Онтон чемпион оскуола спорт саалатыгар түһэн үс көрүҥҥэ бэйэтэ туттар албастарын көрдөрдө, үөрэттэ. Бу иннинэ ол хапсаҕай көрдөрөн иннинэ мас тардыы туһунан кэпсээтэ кырдык. Ону кыракый албастары көрдөрөн хайаан бу уолаттары үөрэттэ. Ону Мин миэхэ бэйэбэр демонстрациялаан көрдөрдө. Ону курдук Ушницкай диэн приему, стойка, Дыгын оонньууларын чемпионун көрөммүн бэйэм эмиэ хардара үөрдүм. Урут телевизор нөҥүө көрөр буоллахпына. Үөрэҕи спорка састыгас уоланнар утаппыттыы иҥэриннилэр. Үүнэр көлүөнэ чөмпүйүөнтэн хатарыллыыны ааһан, саха спордун төрүт көрүҥнэрин өссө сайыннарыахтара, инникитин саҥа ааттар тахсыахтара турдаҕа. Айаал Молокотин, Петр Угунов, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Бүгүҥҥү сономмут итинник, этэҥҥэ буолун, көрсөххө диэри.